Ing modulay ni maglaman yang leksyon patungkol king pamaningat kareng likas ayaman ning komunidad. Kaya rin ang modulay ni asahandang apaliwanag ing pananagutan o pamakibatan ning balang metong king pamaningat king likas ayaman at pamagpanatili king kalinisan ning kekang komunidad. Subukan, panuto, isulat king papel ing bilang ning telatag at tatalaki king pamaningat king likas ayaman at pamagpanatili king kalinisan ning kekang komunidad. Bilang 1, pamangamit lambat ating malating busbus king pamanasan. Pamangamit lambat ating malating busbus king pamanasan. Uwa, gusto ko, aliya pamaningat king likas ayaman. Bilang 2, pamanugse basura king kanal. Pamanugse basura king kanal. Uwa, gusto ko, aliya pamaningat king kalikasan. Bilang 3, pamananamang pun king kabundukan. Pamananamang pun king kabundukan. Uwa, kagaling mo, pamaningat siya king likas ayaman. Bilang 4, pamangutkot king gabon kareng basurang mabubulok. Pamangutkot king gabon kareng basurang mabubulok. Uwa, gusto ko, pamaningat siya king kalikasan at pamagpanatiliya king kalinisan. Bilang 4, pamaglinis at pamagdisinfect king kapaligiran. Pamaglinis at pamagdisinfect king kapaligiran. Uwa, kagaling mo, pamaningat siya king likas ayaman at pamagpanatili king kalinisan ning komunidad. English yung tamo, yapin niya ing pamaningat king kalikasan pananagutan po. Balikan, Kenny at balikan tamo ing kabilyan at problemang pangkapaligiran ning komunidad. Panuto, isulat king papel nung usto o aliusto ing masasabi king balang telatag. Bilang 1, ing pamamutot kareng pun, yapin ing metong arason kaya lulbog. Ing pamamutot kareng pun, yapin ing metong arason kaya lulbog. Uwa, gusto ka, gusto ya ing sagot. Bilang 2, makalason kareng asan ing pamanugse chemical king ilog at dayat malat. Makalason kareng asan ing pamanugse chemical king ilog at dayat malat. Uwa, gusto ka, gusto ya ing sagot. Bilang 3, polusyon king hangin ing malyaring epekto ning pamanyilab basura. Polusyon king hangin ing malyaring epekto ning pamanyilab basura. Uwa, kagaling mo, gusto. Bilang 4, ing pamikawakawani kareng basura alayang epekto king problemang pangkapaligiran. Ing pamikawakawani kareng basura alayang epekto king problemang pangkapaligiran. Nung inke kayong sagot, adi gusto kayo. Bilang 5, ing pamananamang pun at tanaman makasaupya king kalikasan. Ing pamananamang pun at tanaman makasaupya king kalikasan. Uwa, kagaling mo, gusto. Tuklasan, makananulang aingatan ng likas ayaman at apanatili ing kalinisan ning kekang komunidad. Basa natin din dyan ing makuyad a kwento tungkol king metong anak amig bakit lugod at masabal king kapaligiran. Sagutan la reng kutang kaya rimeng binasa. Pamakibatan ng atoy ng Alma M. Angeles. Alas 6 na paning abak makagising ne i atoy. Tukyan ne itatang na king pamanasan king ilog. Sabado kanida kaya alayang loob king eskwela i atoy kaya aning kasayang kasaya at mipuntaya king dugal ay ito. Kabang natsuking lele ilog at inyang apansinang basurang makakalat. Agad-agad
pinulot nala at kebit king sako, alagi ng dadalan, ban ayog se king gustong pilamnan, deng basura. Ini ang madalas nang gagawan, kabang panenayan ne itatano. Penandit, dimdam na ing aus ng tatano, ban sabyan kaya na muli nala, kabang bibitbitan nala, deng adakap ng asan. Panuto, basan mong masalese ding balang kutang, isulat king papel ing ustong sagot. Bilang 1, nino ing anak king kwento. Nino ing anak king kwento. Uwa husto ka, iatoy. Bilang 2, nano ing gagawa na kapag tutukiya kang tatana potang muntaya ilog. Nano ing gagawan na kapag tutukiya kang tatang na potang muntaya ilog. Uwa kagaling mo, pupulutan na ing basura. Bilang 3, makanano kadalas ng gagawan ini. Makanano kadalas ng gagawan ini. Uwa husto ka. Palang tutukiya kang tatang na. Bilang 4, bakit dapat ilakoreng basurang makakalat king ilog? Bakit dapat ilakoreng basurang makakalat king ilog? Uwa husto ka. Panadila malason ing asan. Bilang 5, nano ing malyaring maging epekto na niti king likas ayaman at king komunidad. Nano ing malyaring maging epekto na niti king likas ayaman at king komunidad. Uwa kagaling mo, maginyang malinis ing kapaligiran at takala ing likas ayaman. Suriyan, din kay katamong pangangailangan ako kwatala king kay katamong kalikasan. Keni mo rin manibatan ing kabiyayan da rin pengari tamo. Nung alita mo ingatan ing kay katamong kalikasan, datang ing aldo alata ng pikwanan king kay katamong pangangailangan king aldoldo tamong pamibiyebe. Importante mo rin ing kapanatilyan ning kalinisan king kekang komunidad ban ali mikalat ing sakit at pandemya pauli na ning COVID-19. At inyang pamakibatan ing balang metong kekatamo king pamaningat king likas ayaman at king kapanatilyan ning kalinisan king kekang komunidad. Pilan ka ring paralan at dapat gawan ngapin ding makatuki. Panatilyang malinis ing kapaligiran. Mananaman pun at tanaman. Iwasan ing pamanugsedinat at makalasong chemical king sapa, ilog at miyayaliwang anyuning danom. Gumamit lambat ating maragulbusbus king pamanasan. Gamitan niyang gusto ing danom at adika magaksaya. Isumbong kareng manungkulan ing taong manira kareng likas ayaman ning komunidad. Karapat dapat mong ingatan at dinang importansya ng likas ayaman ning kekang komunidad para mo rin kareng susunod o henerasyon. Pagyamanan, pamagsanewan, panuto, basan lang masalese ting palang telatag. Isulat king papel ing letra ning gustong sagot. Bilang 1, ini biyaya ne ning apong Ginu at pikukwanan tamong biyaya liwang yaman kalupa ning pamangan, danom at gamit king aldoldo. Ini biyaya ne ning apong Ginu at pikukwanan tamong biyaya liwang yaman kalupa ning pamangan, danom at gamit king aldoldo. A. Kalikasan. B. Ilog. C. Kabundukan. D. Gabon. Nung inke kayong sagot A. Kalikasan, gusto kayo. Bilang 2. Nano ing rason ning pangasira ning kekatamong kalikasan. Nano ing rason ning pangasira ning kekatamong kalikasan. A. Masabal king balang metong. B. Makyabe kareng programang pangkapaligiran. C. Pamanupad kareng katungkulan king pamaningat king kalikasan. D.
alang disiplina da ring balang metong king pamaningat king likas ayaman. Uwa gusto ka. B. Alang disiplina da ring balang metong king pamaningat king likas ayaman. Bilang 3. Nano kareng makatuki ing magpapakit pamaningat kareng likas ayaman. Nano kareng makatuki ing magpapakit pamaningat kareng likas ayaman. A. Pamanugse basura maski no karin. B. Pamangamit bomba king pamanasan. C. Pututan lareng pun maski alang pamon. D. Sumbong kareng manungkulan nung ating manira kareng likas ayaman. Uwa gusto ka. D. Sumbong kareng manungkulan nung ating manira kareng likas ayaman. Bilang 4. Makananong apanatilyan ing sariwang angin. Makananong apanatilyan ing sariwang angin. A. Silaban ding makakalat a basura. B. Pabran lang magbugang asok ding saken. C. Pikawakawani deng basurang mabubulok at basurang adi mabubulok at gawan in 3 R's: reduce, reuse, recycle. D. Deningan ustula. Nung inke kayong sagot C. Pikawakawani deng basurang mabubulok at basurang adi mabubulok at gawan in 3 R's: reduce, reuse, recycle, gusto kayo. Bilang 5. Sano ka rin makatuki ang adi na programa ng gobyerno tungkol king pamaningat kareng likas ayaman. Sano kareng makatuki ang adi na programa ng gobyerno tungkol king pamaningat kareng likas ayaman. A. Bantay gubat. B. Bantay dagat. C. Bantay bata. D. Bantay kalikasan. Nung inke kayong sagot C. Bantay bata, gusto kayo. Pamagsana ito. Panuto. Pilinan king kilob ning panaklong king angkop a panyarita at tatalaken king pamaningat king likas ayaman at king kapanatilyan ning kalinisan king komunidad. Isulat ing gustong sagot king papel. Bilang 1. Ing paman nila basura mamyayang polusyon, solusyon, king hangin. Ing paman nila basura mamyayang polusyon, solusyon, king angin. Nung kaya kayong sagot, polusyon, gusto kayo. Bilang 2, maging fertilizer ing pamangutkot king gabon kareng mabubulok, ali mabubulok a basura. Maging fertilizer ing pamangutkot king gabon kareng mabubulok, ali mabubulok a basura. Uwa gusto ka, mabubulok. Bilang 3. Ing malinis, marinat a paligid yapin ng rason king pangakalat ning sakit kalupa ning COVID-19. Ing malinis, marinat a paligid yapin ing rason king pangakalat ning sakit kalupa ning COVID-19. Uwa gusto ka, marinat. Bilang 4. Malago king panlalawe ing marakal, maritak, apon. Malago king panlalawe ing marakal, maritak, apon. Uwa gusto ka, marakal. Bilang 5. Ing pamanugseng makalasong chemical king ilog at inyang marok, mayap, adulot kareng asan. Ing pamanugseng makalasong chemical king ilog at inyang marok, mayap, adulot kareng asan. Uwa kagaling mo, marok. Pamagsane 3. Panuto. Kopyan at kumpletuan nyo in graphic organizer king lalom, isulat ing sagot king papel. Pamagpanatili king kalinisan ning kekang komunidad. Nanula ding sagot.
Uwa kagaling mo! Pikawani ing basurang mabubulok, ali mabubulok at agagamit pa. Iyugse ing basura king ustong piyuksyanan. Linisan ing paligid at ing baradong kanal. Mananampon ang pong tanaman. Pamagsani 4. Panuto. Dinan lang ustong impormasyon ing talaan king lalang. Isulat ing sagot king kwaderno. Gawan, epekto king kalikasan. Halimbawa, gawan, pamananaman pon. Epekto king kalikasan, mamigil albog. Nanula ding sagot. Gustong paralan ning pamanasan, nanuya ing epekto king kalikasan. Gustong paralan ning pamanasan, nanuya ing epekto king kalikasan. Uwa usto ka, ela magisan ing asan. Gustong pamanugse king basura. Gustong pamanugse king basura. Nanuya ing epekto king kalikasan. Uwa kagaling mo, dumitap ing basura. Gustong pamangamit king danom. Gustong pamangamit king danom. Nanuya ing epekto king kalikasan. Uwa gusto ka, ali magisan ing supply ning danom. Pamaglinis kareng kanal at dala ng danom. Pamaglinis kareng kanal at dala ng danom. Nanuya ing epekto king kalikasan. Uwa kagaling mo, magus masalese ing danom. Tandanan. Pamagsani 1. Panuto. Di na niyang panyarita ing talaan king lalam, isulat lareng sagot king papel. Ding makatuki ilang kakong abalo. Ding makatuki ilang kakong dapat gawan. Nanula ding sagot. Uwa kagaling mo, ding makatuki ilang kakong abalo. Pamaningat king kalikasan. Epekto king kalikasan nung etala iti ingatan. Dapat gawan king basura. Ding makatuki ilang kakong dapat gawan. Ingatan ing kakatamong kalikasan. Mananaman tamong tanaman. Ikawani ing basurang mabubulok, ali mabubulok at agagamit pasibayo. Pamangawa, panuto. Gawang chart king kekang kwaderno kalupaning king lalam, dinan check nung ing sasabyaning telatag, gewa mo ne, at X nung eme pa, gewa. Ding sitwasyon bilang 1, mamalis king Ardin. Mamalis king Ardin. Gewa na, alipa gewa. Bilang 2. Pikawakawani kula ding basurang mabubulok at ali mabubulok. Pikawakawani kula ding basurang mabubulok at ali mabubulok. Gewa na, ali pagewa. Bilang 3. Sasaop kong tatanam at mandidig kareng tanaman mi. Sasaop kong tatanam at mandidig kareng tanaman mi. Gewa na, ali pagewa. Bilang 4. Gagamitan kong masalese ing danom uling limitado mo ing supply. Gagamitan kong masalese ing danom uling limitado mo ing supply. Gewa na, alipagewa. Bilang 5. Magdisinfect ko kalupaning pamangwas kong gamat at pamangamit kong alkohol kayari kong inugse ing basura king ustong pitamnan. Magdisinfect kung kalupaning pamangos kong gamat at pamangamit kong alkohol kayari kong inugseng basura king gustong pilamnan. Gewa na, alipagewa.
Evaluasyon. Pamagsani 1. Panuto. I-drawing king papel ing puso nung ing gagawan tatalakaya king pamaningat kareng likas ayaman at batuin nung makasiraya. Bilang 1. Pamag-recycle kareng basura. Pamag-recycle kareng basura. Nung ingke kayong sagot puso ya, gusto kayo. Bilang 2. Pamamalis king ardin at pamag-disinfect. Pamamalis king ardin at pamag-disinfect. Uwa, gusto ka, puso. Bilang 3. Pamanyarang gripo nung aliya gagamitan. Pamanyarang gripo nung aliya gagamitan. Uwa, gusto ka, puso. Bilang 4. Pamananampun. Pamananampun. Uwa, gusto ka, puso. Bilang 5. Pamaglinis kareng baradong kanal. Pamaglinis kareng baradong kanal. Uwa, kagaling mo, puso. Pamagsane 2. Pibakas ing gagawan king dane A, king epekto na nini king dane B. Isulat ing letra ning gustong sagot king papel. Bilang 1. Ikawa-kawa nila reng basura. Ikawa-kawa nila reng basura. Uwa, gusto ka, B. Malinis ing kapaligiran. Bilang 2. Isara ing gripo habang magsipilyo. Isara ing gripo habang magsipilyo. Uwa, kagaling mo, makatipid tanong. Bilang 3. Mananampun at tanaman. Mananampun at tanaman. Uwa, gusto ka, malinis ang hangin. Bilang 4. Gustong paralan ning pamanasan. Gustong paralan ning pamanasan. Uwa, gusto ka, takal la reng asan. Bilang 5. Pamaglinis at pamagdisinfect king paligid. Pamaglinis at pamagdisinfect king paligid. Uwa, kagaling mo, makaiwas king sakit ang COVID-19. Karagdagang pamagsane. Pamagsane 1. Panuto. Sumulat at nung katungkulan ang dapat gawan ning balang metong king pamaningat king likas ayaman at king kapanatilyan ning kalinisan king kekang komunidad. Yaman ning kabun, yaman ning danum. Nanula ning sagot. Uwa, kagaling mo, yaman ning gabun, pamananam, pamaglinis at pamagdisinfect, pamangutkot king gabon kareng basurang mabubudok. Yaman ning danum, ali pamanagse basura maski nuka rin, pamangamit lambat king pamanasan, pamagtipid danum. Hangganim Kenny, paalam.